Silav û rêz. Em dixwazin îro bi hevdû re hin peyvên ku bi malê ve girêdayî ne pêşkêşî we bikin. Paçe yan pencere. Fenster. Berik. Teppich. Mase yan mêze. Tisch. Guldank. Vase. Wêne. Bild. Demjimêr yan jî katjimêr. Uhr. Baweşînk. Ventilator. Çira. Lampe. Cilşo. Waschmaschine. Sarinc. Kühlschrank. Tozmij. Staubsauger. Firaxşo. Spülmaschine. Pirtûkdang. Bücherregal. Perde. Vorhang. Em hêvîdar in ku we sûdek ji vê xelekê wergirt. Û ger ti pirsê we hebin hûn dikarin ji me re li binî binivîsînin yan jî ser rûpela me nî Instagram yan Facebook binivîsînin. Silav û rêz.